Ni Ginoong John Fitzgerald Secondes kag Ginang Reyna Sindingan. Ang tigpaw, igahalad kang San Joaquin School of Fisheries ni Mrs. Gia Cayumo kag Sir Melchor Sidicon. Ang pagkalan nga panguyang, ihalad kang Santa Ana National High School ni Ginang Cindy Lacerna kag Ginang Maria Evelyn Saplada. Ang ramos, igahalad kang Bandas National High School ni Ginoong Juan Sasi. Kag ang tubig sa tibod, igahalad kang Don Felix Sera National High School ni Dr. Maria Isabel Sera. Batuna ang amun mga halad. Simbolo kang amun pagpaninguha, agud nga dyang kahiwatan nga ginapatuman namun, mangin nga ginapangabay. Bunang, dya nga bunang, kabay nga maghugpon kag magahigot sa bug-os nga kabikahan ka sangka kawsa paagto sa kaaraydan kang bug-os nga San Joaquinhon. Bugnay. Kabay pa nga ang katumanan kang atun mga handum mangin katulad kadya nga bugnay nga nagabung-ay kag nagapurugyot. Prutas, batuna ang mga bunga kang kakahuyan sa imong hamili nga lupa. Mga produkto nga amun ginpangabuhian, nagasimbolo kang matam-is kag mapait nga kahimtangan kang pangabuhi rugya sa kalibutan. Husay, dya nga husay nagasimbolo kang pagsinundanay kag pagpanigayon nga mataligsay. Bunga. Ang bunga, tanda kang mabinungahon natun nga pag-iririmaw sa kaaraydan kang atun banwa. Kabay nga dya magapahanumdum kanatun nga katulad kang bunga, kita tanan naghalin sa sangka barayuban, sa kabikahan kang isganan kag hangkilan nga Datu Paiburong. Tigpaw, batuna ang halad nga tigpaw, tanda kang pagtiriripon kag pag-iririmaw. Sa tigpaw nagatuhaw, manggad nga nagaralapaw, ang pag-iririmaw nga bulong sa kasubo kag kamingaw. Pagkaun nga panguyang. Batuna ang mga raha nga pagkaun nga amun ginahalad. Pagkaun nga ginaugyonan kag ginat-ingban. Pagkaun nga indi lang kang amun lawas, kundi kang amun espiritu. Kabay nga padayon kami nga mabusog sa adlaw-adlaw nga tanan. Ramos, nagasimbolo kang amun himpit nga pagtuo kag pagsarig sa Dios nga amun Ginoo kag tagtuga kang tanan. Tubig. Batuna ang tubig sa tibod nga amo ang magabunyag kang amun mga handum kag tinutuyo para sa banwa, natawhan kag namat-an. Tubig nga magabulong kang kauhaw. Tubig nga magabulong kang kainit. Tubig kang kabuhi. Sa pagbaton kang pagtiglaw. paglawas kang mga halad, ginatawgan ang angkilan nga dayang kang Talisayan, the Honorable Mayor Ninfa Serag Garin. Tanan nga nagtiriribon. The very first time, no? Duro ang kauna, pero mas duro gid ang nag-agto doon sa atun sa banwa kang San Joaquin. Mabuhay ang San Joaquin! Bilang haligi kang tinugyanan ninyo, kang inyong mga handum para sa San Joaquin, hugot sa tagipusuon nga ginabaton ko ang inyong mga halad kag paghangkat. Ginapasalig ko nga tipigan ko sa akon tagipusuon. Kag naninguha ko sa bug-os ko nga masarangan nga madalat ko ang atun mga handum kag damgo nga kauswagan para sa atun banwang San Joaquin. Mga kasimanwa, mga kaliwat kita tanan, sangka dugo lang kita tanan ni Datu Paiburong, isganan nga dalaganan kag sampaton nga pinuno kang atun irong-irong. Talumpangdan naton ang aton ginahalinan. Ipabugal naton nga kita naghalin sa kabikahan kang mga dalagangan kag busalian, mga tinuga nga ginabugayan kang aton tagtuga kag tumalagsahun nga abilidad kang kinaiya. Rugya sa aton daray-ahan, nagdungka ang 10 ka datu kang burnay. Rugya man sa aton lugar, ginahiwat ang maragtason nga pagbayuhanay kang Aninipay. Amo dya nga kahiwatan ang aton ginahanduraw tulad nga adlaw. Maragtason nga hitabo ang ginasaulog naton. Tuman kahanggod ang aton bahin sa maragtas kang Pilipinas. Mga pinalangga ko nga mga kasimanwa, gani, bugalon kita San Joaquinon. Kaliwat naton kang mga una nga pinuno kang pungsod. Duyan kang sibilisasyon, ang lupa nga ginatungtungan ta, gani dapat lang kag magakabagay nga aton selebrahon kag handurawon. Pilipinas, bugal ko nga ginabuksan ang imo saysayan. Drummers, ready, go! Drummers, drum roll! Drummers, ayun na, may. Kay ginbuksan run ang kasaysayan kang Pilipinas kang atun pinalangga nga halangdon Mayor Ninfa Garin. Ready? At the count of three. One.